Waangalizi watukufu, mdungao sauti yahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio Madjapari, waangalizi watukufu, ikao nde mridungao na washilizi watukufu wahe daula RCM 13, Radio Comores à Marseille. E makati yanu, ngaridjihundrao pvwadzima na Abdourazak Razida, mkalimani wahe opposition ya Comores, ngasi pvwadzima ndasi naye makati yanu, apvo ngaridjo namnika ze seconde 15 ili ulauli wakazi ikao ndo waridungao e makati ndani wayo, bwana Razida. Waangalizi wa eze mbawa mbali na mbali za matangazo ikao ndo ratsanganya usiku wa leo pvanu en urgence. Handani ndo tsombe shida ni marahaba, mana kedjatso djuwa ikiri mhundre nafasi, ndo tsanyi hundre mwana nafasi mdja. Nano waridungao wakati rilo no unu ngarwabushiriyao bahati ndjema, na uhundra urenge fursa yanu tsena ribushiriye idji ndjema maisilamu wontsi pia. Opvanu kaundru walio mhini mdru wa Komori, hini pvanu kaundru walio, parce que leo ndapvo redjeo harumwa ze ndrongoo za matangazo zinu. Apvo nge ngamrenge fursa nambiye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Rikusudi rimpareni pvanu. Ngamdjuwa ukana info montsi rakanyo, ye Front Commun, ani wo mtsanganyiho pvwadzima wa heze janibu mbali na mbali, ra société civile, ra parti politique, wakamparani nye ma journaliste harumwa conférence de presse, au rikarimparani harumwa conférence de presse, ye info montsi ikao ndo rakanyo. Djeri mdjulizeni ndrongoo hendeni, au ka le 26 tsiyo ngedjao, ngaromba Mungu, eka Mungu apvendze, ritsanganye wa Komori, Moroni, ili rionese maoni yahatru, ili rionese pvanu kaundru rafaliki, ili rionese ye bilan ya maha mitsanu ya Athumani. Ikao ndo ulo ne ntsi, uyendeso, ngasina maha mitsanu, sha tsi maha mili. Apvo nge, ze ndrongoo izo rizitamka rangu ye info montsi, sha usiku wa djana, ripveha barua, ili nde ratsahe, karidjaka nda ratsahe ruhusa, mana yo ndrongoo ya tafauti, karidjaka utsaha ruhusa, sha rikanda radjulize ye liwali wahe le bavu la hari, yaani ye préfet du centre, au Moroni, ukana ngaromba Mungu eka Mungu apvendze, ritsanganye wandru harumwa mahalani privé, tsi harumwa place publique, sha harumwa mahalani privé, ikao, umahalani ikao ndo raka rahundra, umahalani ho rifanye umtsanganyiho watru uwo, ika ndo Alkamar. Yo ndiyo sisi ratsaha. Opvo saa 10 za djiyo, rimwandzishiya. Baanda ya haerewe barua iyo, yeye préfet, nana ye direction de la sûreté nationale et du territoire, inamna ikao ndo wenye Alkamar warambia, wapara ye wenye Alkamari, wakahamarisiza na mashangazo, ya uka kamtsina ruhusa ya unika wandru wawo ye salle iyo, watsanganye wandru. Apvo nge riono anjabu, thuma riono anjabu. Ya ukana mwana mkomori katsina ruhusa utsanganyihe, yaone, yatekeleze uoni wahe, harimwa ye maesha ikao ndo yamremao, maesha ikao nga mhononi mwa yezi mbi, inu maha mitsanu wayendesao. Sha wo ngwaone ruhusa, hama ngarisi harumwa ufaume, ya uka waundjiliwa, wo wadjo kubali wende, mana ngapvo waerewa ze invitation nde kinasi, no karina hwenda. Wende wambe mnyanya wahao, mana wo mnyanya na ndrabo ndruvu za uonesa uhadaya wa Komori, ha ukontinye djumotso hadaya ha wendesa entsi inu, harimwa ndrabo, apvo nge watsike wandru, wadjo uonesa eze fikira zilo kinyume. Ikati kau yo nde yaka base, yo nde yaka mshindji, yasi utsanganya wa Komori maudu, riwaonese ye zimbi, ne swarafa mbi, ya Azali, ya Athumani, yalo nayo, harimwa entsi inu, daina wanara wari wahe, hau le djamvi lahe, inu maha mitsanu ya kamili, sha inu tsi maha miraru. Donc, apvo nge wala wenyi ye salle, waripara, warambia ukana hele tisizo ikao ndo wafanyiwalo usiku wa djana, itsongeza ukana, kwatsusubuti waribulia ye salle ratsanganyiha, ha uwelevu, kapvadjaka ndrongoo ya ukaya pvwake umani, yo hama nde mitsanganyiho itsongo fanyiho midjini hayina usiku, ngwadjalia wafanya manga harumwa kampanyi, tsidjina be présidentielle, tsidjina be ndrini, ngwandjiao midjini wafanye mara mitsanganyiho iyo, kapvatsi mndru waziyo, sha pvanu ngwafikiri ukaya dunia ngiyo ya hawawo she, ngwao harumwa ntsi ya hawawo she, kapvatsi ndrongoo za utsanganyiha, eka tsi ndawo, ngaruwambiao uka tsi djau. Ngasina ruhusa ya utsanganyiha, ha amani, ha maendeleo, riwonese ze ndrongoo zilo harumwa entsi yahatru. Apvo nge, wenyi, wadja ronesa ukana, kwana udja uribulia ele daho lahawo ilo, ratsanganyiha. Mono, izo e préfet, djana yende yakantsi yazamba, ya ukana hari yende hende ho intérieur. Hende yaone wandru walo na ruhusa, rimwambie ka préfet redjei wende wangalie, hayina sharia wandzo ushiangalie. Ba ishe nde shila shatsikubaliwa na Komori. Kapvatsi pvahanu yahamba harumwa sharia ya ukana wandru fulani kwana udjua wonana eka ngwandzo waonane. Kapvatsi pvahanu. Na zitowe ndro hitswani. Ngonelewa? Apvo nge eka wandru ngwao harumwa mkontsi, wandru wende wa udéclarer wa intérieur, ila ndrongoo wandru wandzo wazihundre, harumwa mndrongoo uyo. Sha pvanu ketsuziya, uka wandru kwadji ukantsi, watsina kaundru wadjidéclarer ho intérieur. Wandru watsidjarenge ntsi inu, wayendesa ha namna ndrwadjina kaitsina ndrongoo, ilo harumwa ye sharia, shiziya ze ndrongoo izo. Apvo nge wandru watsambe ukana ye sababu Barwani, hau ye sababu Razidja, hau ye sababu Abudu, Mdahoma, Athumani, eka tsi ndo tsokaya, Athumani ne le djamvi lahe, na mi ngamina twamanizo. Idjo kiri ka ngamdjitrompe. Ngamina twamanizo ya uka iyo handza, ye madhwamana wao, wahundre point, harumwa Athumani, sha iyo ngwadjuwao ukana Athumani tsi ndadjuwambia, mana ngwadjuwao uka iyo ketsi harumwa sharia itsoka ushontsi, uka wandru waziye wandru, watsitsanganyihe, ha amani, ha uonesa, ye namna maendeleo yahe ntsi, ikao ndo yaliyo. Donc, apvo nge, iyo nde mana raka mparani pvanu, ili ridje rimoneseni, na sisi, apvasa nu ngamdjo lekanya masuala, karidjakana fikira zindji, sha ndo ukaya ridje rionese, ye swarafa mbi, ye swarafa ya ndrabo, ilo harumwa entsi inu, inu maha mitsanu. Eka uwamba maha mili, inu maha mitsanu, watsidiwaze ka pvanu Azali Athumani, hakantsi, rangu 2016, hata ngarisina 2021, iyo maha mitsanu. Usiku ha usiku, lera ha lera, maha mitsanu ngedjo timizo usiku wa mauri. Ngwapvo kwatsudjo waza? Iyo, ngwadjuwa waza, sha ngwafikiri uka wazizi wa udu malaba. Wo ngwadjuwa waza, tsambe kwatsudjo waza. Sha ngwawafikirio uka wazizi wao ndo malaba. Halafu wandru watsishangaye, pvanu weka ngwandzo wambe kana, pvale hakantsi 2019, hamna mna kaundru wandru wambao. Mana tsishiya tanga wandru wa radio wakawonesa, ya uka pvala, no, wandru watsitarajamu. Kapvadjafanyiha voti 2019. Zo wandru ngwazidjuwa. Rende haufikiri ka ngapvadjoka uka voti. Zidjaka djafanyishiha. Yo nde namna. Kapvana mndru tswandza ba nguda parse swala ya djamaa, yenda hundru wandru wasa waswali. Wo udjuwa uroho haho, haufikiri ka pvala uroho wakati wa ladhimu, uka ngudo swali djamaa, ndo wandru wasa waswali, bala hata musi wandru waba umsihiri. Izo nde zafanyishiha. Ngefikiri ka ngandro harumwa voti za kweli, zende zirengwa, ze voti izo ngamdjuwe namna kaundru zapvira, kapvadjafanyiha voti, watsorengwa décision, irengwa. Ah, pvanu mde mmenye makarito, tsishiya journaliste amandanyi, mwende mmenye ze voti, za midjini hanyu mwaka uresa, ne dhwamana, weyo hambwa, kunambia. Amdjodo shele ya candidat wa de dhwamana wa yakaufanya eze ndrongoo izo. Kapvatsi, eze voti zila kazidjaka ufanyishiha, owindji wa eze voti zila tsi nde za Ngazidja. Na mdwelewa ze ndrongoo zinu. Tsi nde za Ngazidja, mana Ngazidja ndo waka madéputé makandida wendji. Hunu mndru aka urondole ya mbapvi, owindji wa eze voti zika ufanyishiha Ndzuwani na Mwali. She midjini iyo, be she ndo wamenye midjini hawo, kapvadjaka tsongeza ukana pvo eza Mtsudje neza Daubini kunambia, ula ha Azali, ngonao. Mbuda, Mbuda juzi avotewa pia, ba isho mdji kamili watsumvoti hatowa hafa. Djina mna kauza fanyishiha, hatowa hafa umvoti. Sha utsi ndo wandru wadjo shinda wabadili washanje e résultat Moroni. Fête za harumwa Komori kamili. Donc, apvo nge wandru wadjo rongowa, wadjo djuwa kanu kwatsurongoza wananyile, ngwarongoza wandru wa kamili. Ngarifanyao e rassemblement yahatru, ha umwemweu, ngarifanyao maudu Moroni, saa 10, ngaritsanganyihao pia Moroni kamwe ngwapvendze, ni udjo djaliwa, ngaridjo kapvo Kartala. Ngaridjo kapvo Kartala, iridjo apvo. Ngwadjo djuwa upvuwe majeshi wadje watsambaze ka ngwandzao. Ngarifanyao pvo place Kartala, yapvo wari hariza harumwa privé, ngaridjo ndji harumwa place ya Kartala, rifanye le mtsanganyo hatru yapvo, rirongoze, rifanye bilan ya swarafa mbi yafanyiwa ni Azali inu maha mitsanu. Katsina ndrongo itsoka uyontsi, eka tsi ndiyo. Abdourazak Razida, ngamfikiri hama, mwe malaho yaho zijanibu za siasa, ando ndo mwe djemu sasa ina malaho ndo na nafasi. Eske ka ndjema ya ukaya, mwende harumwa daho. Omuhimu mwonese utukifu hanyu. Ye wewe ngodjo shinda urisiaje, mana karidja shinda rarambua, mndru lina daho ladjo shinda lirengo wandru, na pvanu maudu, wandru wakauladhimu watsanganye Moroni, ngwao takriban, pvanu pvwa wandru zihwi zitsanu na. Wa wandru wadji volonté, wahantsi magari yao ka ngwadjo dja waishiye. Ye mana, wandru wasa walemewa. Wandru ngwadjo walahe, ukao mwezi usa uhisa, e maha sa hisa, e maha mitsanu isa hisa ya Azali. Apvo nge, wandru watsidji wakentsi, mana mongoni mwe ze ndrongo zinu kaundru warenge wandru wandzo wende wazihuze, mtsidiwaze, ukarika uwaishiliya, mathalani, mitsishiya Belu, akaurongoa hahaya, hamba ukana e bahati yahundra harimwa entsi inu, kedja paro kana harimwa entsi inu, wakati rilo nu harimwa wazee Azali, namtsorenge mna parenthèse yo nimweneseni, mdjo shinda mtanabahi. Ndehilo wadongo wamba ukana, ye Komori idji harimwa daraja ya pays à revenu intermédiaire. Yo mongoni mwe le fleur kuwandzwa ni tini ya Azali. Yo ya ndrabo. Ewa. Zila ndrabo, ila ndrongo kwata kwatsuelewa. Ngwaelewa, sha ngwairengwa wado irumilia, ba hata waikaza mafoto ndziani, est-ce que ila ya déclarewa, riwambe namdje rifanye débat kwadja subuti wahadja. Mana kwatsina hata ndrongo za udéfendre. E ila ifanyiha namnadje. Amtsorenge mna parenthèse yo nimweneseni mbapvi. Mongoni mwe ze ndrongo ngandzo rizioneseni maudu. Pvanu, wandru waswili, harimwa pays à revenu intermédiaire, nge ladhimu ye PNB ya ntsi iwaswili harimwa daraja, montant fulani, ikao ndo hena habitat, iladhimu ke nguhundre mapesa yao. Pvanu, ye endini yahe comptabilité internationale yakaufanyiwa, ye calcul, ye méthode de calcul yakaufanyiwa wakati wapvira, ibadiliwa. Rangu 2012. Ye Komori, waharaya undjia mwe méthode de calcul iyo. Mana indrini, Mamadu na Ikililu haraya. Ndapvo wadjuwa ukana, eka rika rindjia harimwa méthode de calcul iyo, yapvo ridjo hundrihana ka ngarisina mapesa, ngarisina valeur indji, karidjadjo bénéficier PPT ila. Karidjadjo paro saidiwa, karidjadjo paro swamihilwa harimwa Club de Paris, ni ye Club de Londres, karidjadjo paro saidilwa, riswamihilwa mba ndrongo itsoka uyontsi. Parce que no ndo wala harimwa revenu intermédiaire, wao ndo walona nafasi. Mndru kuna udja uswamihi mndru mwinyao mapesa, eka huono ke mndru ulange na mapesa, ngudjo shinda hulipve. Basi odo pvanu sisi wa raka uharaya mwe politique ya Ikililu, na Mamadu Ambari kana udja undjia mwa ze ndrongo izo. Eze ndrongo izo zika ukalkuliwa namnadje. Pvanu wandru wadjamba kana no, pvanu eka ngaridora mwe rafanye ze calcul zinu, riwonese maesha he, ye ntsi namna kaundru yaliyo, nge lazimu wandru wakalkule hama ndi namna wandru wadjina wakalkuleo. Mathalani, Wafarantsa, hata nyumba, ba ishe nyumba ketsulalwa, nge valorisé wawe namna hayo. Ba ishe nyumba ketsulala, ngapvo commerce informel inu. Wana, wandru wa magurueti, wandru waluna malu, warenga wana zindru wakaza pvo mangoni hao wahuzao, walimadji, walozi, wandru wontsi pia, ze ndrongo zontsi pia zika valorisewa, zende zicomptabilisewa. Ye montant yahayo, idivisewa ne nombre ya population. Donc, yapvo nge ladhimu wandru waelewe ukana ye nyumba ulalao bo Alpha, ivalorisewa, ye namna yahayo, ye valeur yahayo. Na ila yahaho kutsuilipvia. Ketsutria mba hindru harimwa sirikali. Ketsina impôt. Ye nyumba ya waho ni wanduzatru, ngwadjo wasaidia. Ya warehemu pvanu kaundru waliwa lomanga. Wala wadunga bwa kama hosamishana ni Azali, mana tsi ndami, sha ida wambia wana lo Farantsa. Majumba waya waha hunu ntsi pia, yatso ulala, yatso uwadjiriwa, yalo midjini iho. E nyumba zila pia zicomptabilisewa, zivalorisewa. Halafu, ngodjo unda ka ezi ndrongoo zontsi pia, ye uhuzo emfi, ye mfi ivalorisewa par rapport eze kilo za déclaré wakazo undri harimwa mwaha, harimwa Komori. Ye madjimbi, ye ndrovi, ye zinu kila zontsi pia, zinde zitsanganyiwa, zihundrihana ukana, mathalani, ya ukana Komori, ye mapesa ya ndjiyao ya circuleo, ngayo riali 100. Ye Komori ngiyo na ndrwa ili, ya riali 100 iyo, ze 500 francs izo zidivisewa par deux. Ngodjo unda kaina mndru ngena 250 francs. 250 francs yo mapesa mendji mndru arumia harimwa mwaha. Donc, wabudu bandira harimwa classe ila ya revenu intermédiaire. She mana yezi mbinu waikubali, ndapvo kakandza wairenge, wairumilie shambo. Ya uonesa ka ngarisina mapesa harimwa ezi ya Azali. Sha namnambiye ufukara uliyo harimwa entsi inu siku ya leo, ka uzidja ne mayo ntsi pia yapvira. Hini pvahanu wapvira ngohundro wa mezi shihwi na djana. Hini pvahanu wapvira pvasa no ngohundro langage. Pvanu ye mwana ngo lapitali, ntsina ye ordonnance. Pvanu mbaba hantsiwa ngo lapitali, hapvwapvwa, sha ntsudjuwa uroha nge ladhimu runde pvandru fulani. Iyo inde mndru katsupvuwa ngayo ramda djangu damda mwambia ndrongo hama ndizo. Wandru wahimiliya wameya, anu wa mezi ngwao zaidi. Hana maha shihwi na djana. Yapvira harimwa wakati unu. Donc, iyo nde urandzo djambe ka pvasa ngarisi matajiri, hata ngarindjiyao wa harimwa pays à revenu intermédiaire. Ndopvi wa maesha Komori bo Alpha. Undro, mathalani, ulipvwa wo mdjumwa wa zihumi mengo miraru haina mwezi. Wo wandru washashi. Wo wandru washashi walipvwao. Na wandru wangu wa comptabiliser wange ladhimu mndru ahundre harimwa takriban ngulipvwa harimwa, narambe, ushashi wa mshahara, wa ladhimu mndru mkomori akene ili waswili harimwa idaraja iyo, nge ladhimu ike zihumi mengo miraru. Ya huyi hundre ikana i population indji nde ifanyao hazi. Halafu iyo ngwa irengwa itole pvapvo wadwere mabobedu, msubuti mndru amba ukana wo ufahari, no ufahari warinika wo tsi Azali. Ngonelewa? Sha iyo nde dunia ndo warikubali warambia ka ngarisi harimwa pays à revenu intermédiaire. Nyi mkubali ha légèreté. Ha umavu dhwamana ikao ndo mlo nuwo, mwende sawa. Donc, iyo mongoni mwa ezi ndrongoo, randzo riwonese wa Komori uka ndrabo, e maha mitsanu ipviri ani, catastrophe ya za kweli harimwa ntsi inu. Pvwafanyiha hindru shambwa crime économique harimwa ntsi yahatru inu. Matajiri waka unu pia wamasikiniha. Izo nde zindrongo zandzo nionese. Leo katsi mndru shinda pvwadje akomande mba hindru. Ngo undro mndru ya komande mba hindru. Baishe gari. Natsamba mathalan ndele gari. Mndru akahundra gari za zihumi mengo miraru, walo Farantsa na wazambe. Ba mndru shinda parisa gari la occasion zihumi mengo miraru. Apvasa ngubali le gari, gari hama ndilo dja unu, nge ladhimu ulipviye zihwi djana na mengo mitsanu. Le gari alihula zihumi mengo miraru. Iyo nge encourager umndru. Na malipvo yandi ya sandji harimwa ze ndrongoo zontsi pia. Donc, zinu, izi ajali zidjiriyo zontsi pia. Hama nde zidja zadjiri juzi, za imwana wala wafariki harimwa ze kwasa kwasa. Kwa mndru djwambe apvo, okay, zo ndrongoo za hale, ngonao, sha, kitsonesa kapvo walo wa nyumeni, walo na maha mitsanu, wafanya effort hindri. C'est le contraire. Donc, wawenge, watsike nga harumwa ufahari, waukentsi uka pvanu, wandzo hata wazidji, wende hata mdjumwa apvo, wanu wadjo ufa hunu. Isho mbezo mbezo ndo ufahari wa wadjo udjiviwa. Sha ba mwiso 2040. Ba isho ba 2040. 2040 ya maesha mayi ya undo pvia tsuka uyatsaha. Undo pvia tsaha maesha mayi ya. Wanu wandru kana ma maesha mema, ngo ndo pvanu katsaha ndo hata me 2000, sa, mimi tsidjo djibu ya dictature ya Kadhafi. Ewa. E namna, bien sûr, dictature ya Kadhafi, mais ma Libyens kawenshi harumwa amani, na maesha yaho, ya hadju, et cetera. Sha mndru ngwenshi harumwa dictature, halafu harumwa uvungufu tsena maesha shivungufu. Hayi, yo nde mdjo kwa kubali ndrongoo hama ndizo. Razida Kanzore leo usiku maudu, apvo relo kaya woga pvo umkini hapvake mbalbala. Ani mvurano baina hanyu nezi, kamtsi wahara uhabisiwa usiku wa maudu. Eka warifungu kuyena ndrongoo inde. Kwatsudja warifunga rangu leo. Epvanu ngamtsushuka djumwa tsu zingara langage ndzima, kamtsuhara mtsudjo funga, kamtsuhara mtsudjo funga, waolelesa. Ngamdjanikiwa. Kapvadja haruhusa, mwambioni zo ndrongoo, mwangala mwe sharia. Samahani Razida, nyi madhwamana, mka madhwamana djana, ngamwandzo mdje mke madhwamana maudu. Ika mngwa benzi. Wanu ndo walona yentsi. Mtsaha ruhusa kwadjamnikani. Kapvadja haruhusa, bwalfa. Karidjatsaha ruhusa. Karidjatsaha ruhusa. Non, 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 non. Ishiya bwalfa umwishe ndrongoo. Naam. Karidjatsaha ruhusa. Amtsorenga mithali. Mabundjilio yafanyihao. Wo wafanyao. Ngamfikiri kabla hundru ruhusa. Juzi tsona kamdjwa yesi. Watsaha ruhusa. Kwadjatsaha ruhusa. Parce que ila ndrongoo logique et normale. Iyo ihotorizwa harimwa sharia. Ndio juzi mkarma bundjilio laka, tsidjiba la baba djana. Mkarma bundjilio laka, dahu pvini ula, ula we mdru juzi. Dahu. Baba djana. Mandza. Ayi dahu pvini kunambia, Ndzauze. Kamdja karma bundjilio laka iho. Wala watsaha ruhusa. Mkarma bundjilio laka ula wala we mdru. Wala watsaha ruhusa. Haina mtsanganyo ha Komori ngu autorisé. Eka tsi ndrongo ende yatriye upeu, ufisidi harumwa ntsi. Kapvatsi mdru yahamba ukana. Sha ngonesa ka yo balbala mwandzo Yo tsi balbala, yo tsi balbala. Ewo tsi ndo wandzo atre balbala, wandzo onese ka wanu ngwaenshio ndro, harimwa entsi inu na wanu ngwaenshio unayi. Ema kalima Wo tsi ndo wandzo badiha ndrabo. Ema kalima tosha ya towa uswaja. Ya bahi, nishi nene mwendo rezero ndondo. Haonesa ya ukana inu ulo namna riali, na ule mastoku ya ihentsi, ba eka Azali kadja eke ya roha, kapvadjoka. Yo ndrongo zatosha kaida kawona. Eka haono helilo, yo ndo udjuo. Sha ngamina twamanizo ya uka ye position ya Komori, rilio pvanu. Karitsina yembe ya ufulia mdru, yembe, ndjambabwe, yembe ya ufulia mdru. Fetsuzo karifanya ndrongo hama ndizo. She muhimu. Usiku wa maudu. Pvanu narwelewane ndrondro pvanu. Ngamdjo mwelewa elewe. Namwelewe ndrondro ze ndrongo zinu. Karidjamba ukana maudu ngadura mtowe Azali. Kapvatsi pvahanu, mwaishiya razamba. Kapvatsi pvahanu, harimwa e conférence de presse yahatru, rahamba ukana ndura mtowe Azali maudu. Maudu, maudu, c'est une date institutionnelle. Ya uka ilazimu yafanye passation maudu. Rangu maudu, wandru wakahumrenga kaye raisi légal harumwa yentsi inu, ho mvoti wahahe shisharia 2016, maudu ye mandat ikana maha mitsanu ngendo yahise. Yapvo yeye bandja ngena furswa ya nvuu yahimilwa ni jeshi, mana tsi wanadamu. Yahimilwa ni jeshi la mzingiza. Wamstehi na lo tsi jeshi lahahe, lo jeshi lahe Komori, la uhifadhwi Komori, wana Komori na sharia sha Komori. Heye harengeza kashi la jeshi la humuhifadhwi, rairi wanduhuze. Lo tuone zo atsoka ufanya. Ika ngudjo arenga rifunge sontsi pia, ye ndo udjuo ngudjo shinda zifanya. Kapvatsi mdru shinda zishinda. Twambia ukana, wewe ngo avancer date, mi tsi avancer date. Azali havotewa légalement. 2016. Haka ushindana na Mohamed Ali Soilihi, hakubali, rikubali. Hadja haendesa, harenge voti, yazifanya, randru waka ufikiri ka nguna endese voti. Hende hafanya msaravasho, haka udja pvwadjao, yadja légaliser widzi uwo, yasubuti yambe ukana, weheni kamdru harumwa voti, pvali yahibiwa, djwandza hibe sha kadja shinda, apvo ngeni udjo hibiwa nakubali, ka ze ndizo Mngu yandzao. Pvala kandza ronese kana rikubali ka ndizo Mngu yandzao, osiku yaka uhiba afanye ze voti zila za 2019. Ye wewe bo Alpha, unambie uka ngapvo wakati nga udzima, nidjo ufa kuwe telefoni yaho iyo, nirenge ne zangu. Baishe si atsushindi za mvunga miniyo, yo ngodjo paro kubali kele telefoni yahangu. Eka ushindi kuna bake telefoni yo tsi yahaho, yo yahangu wanipvo hayo. Iyo ngedjo ka uzi yake kwa beba biyo. Tsi ufa kuwe telefoni bo Alpha, mana kuna ushinda unifanya tamba ndrongo tsoka uyontsi. Eka ndrongo za zamvu. Wehidja mdru sekulapi. Nufa kuwe telefoni iyo. Yapvo eka tsi ufa kuwa tsi irenga pvo ngerende hawe yahangu. Tsonambia wonu tsa ule suala ilo. Yahangu au yahaho? Yahangu. Yahaho na hupvo hayo, basi ndo satiri. Inga nzo rikubalije. Rikubalije 2019. Harumwa ndrongo za pvo hawandru. Yapvo ritso kubali. No. Ah, ni pvo honge na nvuu, ngushinda afanye zo adjoka handza, hazinga raheli. Voilà. Bwana porte-parole wa opposition, watolwa hatuwa mbili djana, ani, mwamba makalima mayili, ngapvo Front Démocratique, ayi, Forces Vives, ngapvo discours ya gouverneur mzamani. Gouverneur mzamani, Mwinyi Baraka haonesa ukana, owandru wabakishe omo midjini, wasoma bareni. Na nyinyi mdja mwonesa uka pvaha, anu na undjila na Moroni. Pvanu nyinyi wayili kamtsu wana karari. Pvanu, wandru na dwelo harimwa ze ndrongo, suala mandilo. Eka wandru kwatsina ze moyens za udja Moroni. Wandru na djimanifeste midjini. Yetsi tambu. Yo sawa. Sha rikandza ridjulize kana Moroni, ngaridjo ufanya mtsanganyiho, rionese ye bilan mbi ya Athumani. Ewa, watsodjo shinda sa Moroni, ngamwaparao wa No, wadjimanifeste. Sha embi, yapvo ngwadjo djimanifeste bahi. Manifestation, justement, edi marandzo ruhambie, pvanu sisi hatru rifanyao, ngaridjo ronese ye swarafa mbi ya Athumani. Ritsanganya wandru pvwadzima, rionese swarafa mbi ya Athumani. Kapvatsi ndrongo za husuhila. Zo nda zipvi izo. Eka wandru kwana shida, nanga wandru wadjo onesa uhivu muo wahao, pvanu ka wandru wadjo kaya, yo hama ndeza kaudjiri juzi Palestine. Yo wandru wakaundjiliana harumwa ze ntsi zahao wonesa kartu djibio. She ma Palestine waka uri mwa mizinga na hwindrini. Wone kiasi wakaushinda. Yo ndi namna. Donc, watsidjo shinda wadja Moroni, ngwauna ruhusa ya ufanya namna kandu yo Mwinyi Baraka yazonesa, wakana maleda vula hao, waonese mécontentement. Waonese mavu, mwendesiwa harimwa entsi yahatru. Sha sisi, warizilia pvahanu, ngaromba Mungu, apvo, napvo karidjamba kaya, eka wadja kwana shida warizie, mana wadjo dja pvo tsi maranya mandasi, wadjo wandru wadjo bala mizinga na kaki na mbwira la singi. Hawastehi. Hawastehi. Hauzia affrontement hatru ndasi nao. Hauria mtsidjo fungwa. Tsi uria tsidjo fungwa, manga djo rengwa rifunge. Pvanu beshirila lomo hatru. Pvanu beshirila lomo hatru ngwadjo renga rifunge. Handza ritsindjie harimwa mbambandrano. Mana izo nizo Athumani yadjo djibiwa. Ndo kuwa Komori wadjibwane. Emajeshi wa Komori. Sisi wa Komori. Ngasina ze ruhusa. Izo ndizo yadjo djibiwa. Na izo karina uzifanya. Karina uhimi arudowana na majeshi wahatru. Ngaruwanao na harimwa ndrongo indji. Karina uwana nao. Kapvatsi. Razida pvanu siku wa maudu harimwa pvo Place Karthala. Eze janibu za siasa zilo kinyume nezi. Ngam amino ka ngwadjo ka pvo wontsi pia. Ewe janibu apvo kandza mbe hindri. Tsikandza nambe ke madhwamana ngaridjo ka. Na pvanu ze tambu zirema wanu, tsi tambu za wandru wa siasa bahi. Pvanu e crise économique ilo harimwa entsi inu, yetsi ya mndru msiasa bahi. Hata e commerçant, e bahazazi. Hata e mkomori ulo n'importe où. Haina mndru wivu wa muo, utambi harimwa entsi inu, nge hakuya udja pvo place ya Karthala. Yadje yaishiye. Yaelewe. Maudu, atsidaisha mndru mwendza nkalizi ngwandzo yareme, ado amba apare, ado amba rindji harimwa pays à revenu intermédiaire. Rindji ya djau. Hayi. Pvanu ngarandzo ndera wahe galawa. Hayi. Pvanu ngamdjuwa uhadisi. Pvanu hata lo Moroni hunu rilio. Pvanu nika ya ngamia pvwa Azali dju. Izo kamtsuzidjuwa. Harimwa Azali. Ra lo Moroni, ra galawa, zila za ngamia pvwa Azali dju. Kazidjakaya. Zikaziba ya mpo. Inu ikaubuwa wakati ndayi. Ilo Moroni. Epvanu mana mandzo mrenge masimu yarende mtsana hindri. Ani Azali négatif ndrufu. Ye kasuka maudu ye force shindi iziya omonano. Nganyina namna ya Aya, waziya, wakomori ngwadjo udjuwa karizilwa. Apvo wakomori ngwadjo udjuwa karizilwa. Yidi namna. Pvanu ratsifikiri, pvanu tsamba pvanu ndrondro. Uka karitsudja djedi wane na wandru. Karitsuna nsapedi mndru yabaliye hata abwe. Hata yembe mndru atsibaliye. Rudja djau. Rudje rikentsi rirongowe. Rambe. Zinu nambao pvanu rizambe devant public wandru wontsi pia waishiye. Ya uka inu swarafa ya ndrabo, de dwar mwaintsi. Wo ngwandro ambe hindri, ngwandzo ndo ambe kare, ngwandzo afa. Inu bilan hindri ni ya 2 ans, mtsikandza mwi présent. Na tsonengeza ka bilan ya 2 ans. Inu bilan hindri. Zafanyiha ndazi. Izo wazifanya. Ndazi. Ndayi. Ndazi. Lapitali. Ayi. Iyo lapitali. Pvanu mana shidwa libi wandru leo. Ndapvo wa héritier. Ma fonctionnaire waliwa pia. Ikililwa ka uru hapvo. E sirikali. Kedjaka wilwa hata mwezi mdzima. Tsi wa ma fonctionnaire, tsi wa ma retraité. Elio namde mwauzise ma retraité ngwao yawe sirikali mezi minga. Tsi ma fonctionnaire, tsi ma retraité. Yapvo waka wendji, ngamzambo ndrondro. E ma fonctionnaire waka wendji. Hana leo. We yadja watowa hazini pia. Yitsinu ya kaundra, pvanu, pvanu, pvanu. Mwenyezi Mungu djuwa unie Komori yahatru inu. Yitsinu nga udjifahari. Eka leo tsi hurumishiya hunlipvi. Iyo ngudjifahari za barindi. Wo ufahari, udjo utowa ndo ka tsilipvi retraité, tsilipvi ufanyo hazi, hata tsisaidia ula utsufanya hazi. Sheka leo tsifanya hazi tsilipvwa ngodjifahari harimwa hindri ni bo ndo, bo, kunambia bo ndo? Alpha. Ah, tsi Alpha. Ndo la udongo ba Shehani. Iyo ngudjo djitolea ufahari, saba ni uko hundru mutsi, tsifanye hazi hangu hunlipvi. Iyo ndiyo ladhimu, iyo tsi ndrongoo ufahari. Iyo ndrongoo risari hidiwaza, ndrongoo za arriéré. Azali yaka uruha pvanu harantsi tsidji mezi 10 ya arriéré. Sambi yadja afanya hata rika wambe wandru wameya, rika wadjameya, wo Mngu adjaanliya yamelwa ngazambwao, hunu yamelwa katsuhambwa. Hadja lipviza arriéré izo zontsi piya. Azali, ayi. Sambi yadja lipviza arriéré za Azali. Sambi yaruha pvatsina kahailwa mwezi. Ikililu hadja, haka ulipva wandru haina mwezi. Pvanu majuzi waka udjifahari hata riwapatsa, hata Ikililu atsopatsa wandru harumwa etsumu. Kwadjafanya tamba ndrongoo ya nyumeni, kapvatsi hata ndrongoo ya miraka. Razida kufikiri kazi para zitru Ndzuwani na Fomboni, inde dezi ya rais. No, pvanu ndjamba ka pvanu ngedjo kiri, hata watriya pare hunu basha za ndrabo, kafutsilwa djadu ndjidi yapvo. Mahakafu wawo yatriya ondjidi yapvo. Izo nde ze kweli. Izo sa zipvuha ze pare. Watso zitsotrilwa ntsi yo, we zipvuhe ntsi yo uyo. Ngarishukuriya bale gari leo usiku dzima. Sha nde mwangaliye. Yetrilwa namnadje. Irumilwa ralinga. Yesha henda ralinga. Hayi. Epvanu ngofikiri kana ngotsongo dja utsodja utsonde dadaba. Udo niba ematso. Transparence ndrini yafanyishiha harumwa mtro ze pare zile. Appel d'offre ndayipvi yafanyishiha. Cahier des charges ndayipvi yafanywa ze ndrongoo zontsi. Yo ndi mana mwadja mwaona ze pare tsudja hata zitrilwa namnadje. Rikubali. Yaka wadungu ze projet za Ndzuwani Mamadu. Na Ikililu. Mwende wazitriya. Djabu kubaka projet zindji wazilatsa. Zile wazikubali wazitriya. Pvale iki ya twa rangu Moroni hata Mtsudje. Ile ika uladhimu ende hata Mbadjini. Harimwa initiation, harimwa ye ndine projet initial yayo. Kwa wenge, izo ndizo randzao, ridje, rimoneseni bo wa Komori, ya ukana. Ukari ya roha Mtsudje na Mbadjini ya zenda nyo opposition. Ndo pvya djishinda ziye. Ndo pvya djishinda ziye. Badi ngwao faible, harimwa diplomatie. Eka ndru tsona izidi Rashida Raisia. Yapvo na ukubalika ukatsina mana wake yapvo. Imoge ni mwendza ndzo waonesa, uka kwatsina diplomatie. Ye diplomatie yaho irate, kaitsi udo fanya pvapvwa. Wadja juzi wende hata fidjo ndo waka umrenga rais. Hari badi, badi yentsi ndri. Katsi mamilioni ndarumilwa Farantsa badi unge ndza djaza. Hari badi la hindri. Harimwa ye conférence ya juzi ya Farantsa. Hende yafanya conférence yahe. Ndena Macron. Wamba rinikwa 150 millions d'euros. Egizo ndaho. Ngamzidjuwa pvanu zaenda. Ngamzidjuwa pvanu zirimilwa. Hende ya organiser mandari. Yari ya qualifié ka la conférence des bailleurs de fonds, hau des donateurs wa Komori. Ile yakamba ngefanywa ndena Macron, enda ngwadjala nda ifanya yeshe. Kedja honda hata wandru waidjibu. Engiyo nda. Ngiyo nda, izi natija ze ndrongoo izo. Eya juzi. Iyo nge tsuka towa natija ndri. Ukwa nungu wadjuwa onsi pena mna ze ndrongoo zadjiri. Kamrantsi. Mtsudjuwa mrindwa malaba. Hautimize mahadisi yahatru, haukana zila dakika rakazizuwa zisa zikubu, ezadjiri ya Said Ali, chargé wahe communication yo Beit Salam Farantsa, wewe uzirenge namnadje? Riwapva radhi, wandru wazifanya. We uzirenge dje wandru waulawa harimwa eka militaire, we uzirenge dje? Wandru waulawa pia harimwa ze, mtsufu wandru waulawa malani urwa djina. Ndo waulawa harimwa ze camp militaire. Ndo waulawa ne majeshi, wandru tsipa djo waulawa ne majeshi. Rangu gazo no wandru tsipa, riwapva radhi. Riwapva radhi, enquête paro bula ndahu. Pvatsi katsamba ndo wandru waulawa wanu bavuni. Natsamba gazo, hama dja gazo. Haulawa harimwa izi ndayi. Kadjaulawa ni majeshi. Faiswali, no wadungao, waulawa. Kadjaulawa harimwa camp militaire ya Dawini, ya Kandani. Mndopvi, Bapale. Kadjaulawa harimwa camp militaire ya Sangani. Ye mwishi Azali ya condamné ze ndrongoo izo. Imene mwandzo ri condamné mndru yaholelwa ngano za baridi. Riwapva radhi. Riwapva radhi, utsi upva sheo. Unipva sheo, no undetsilike na mu. Unipva sheo, no undetsilike na mu. Nike mnono. Ngofikiri ka wandru za Faiswali no wana wa Faiswali na Mutwi no wadunga pvontsi pia. Kwadjo tsuka wadjibu waka wa baba hawo, wapvulwa sheo no wakana mu. Pvanu ngamfikiri ka ngafanya, pvanu ngamfikiri ka tsupvulwa sheo na tsiku. Sisi pvatru. Nyi ngamfikiri ka, ngamtsumbuka, zabani mwandzo mrende tsinu, mwirende nyanyile. Ukari ndo kana sentiment, no, wakati wa sentiment upviri, wakati wa hypocrisie upviri. Imana mtso udjuzisa, ipvale adunga na Azali Said Ali weshe. Imana mtsende wamuzise mana ndri bwe Said Ali waka upvira mo mangolo. Na uhudjuwa kenga wa Komoro hima shari nanyi. Imana mtsende wamuzisa hindri. Bo Alpha, na mndru mamuzise. Ipvala wedu waka harimwa délégation Azali awache. Hata ka upvira mo mangolo. Ila heni yahe wache atsuka ufanya yache. Hayi, na mleze scénario izo. Wazifanya ruwa baradhi. Mana ka. Hata usina wakana ngezi ndo honda Azali mdjo kamdjibiwa. Djo karidjibiwa, djo karidjibiwa. Tsina tuna djo karidjibiwa nondo. Hayi, e Macky Sall kadja tsolwa ngano. E Sarkozy kadja tsolwa ngano. Ngi waka parisa Azali omulanga nor djo kareme kotsi. Ezi barindi. Razidjore makotsi. Wakati wa hypocrisie upviri, usa upviri. Macky Sall yaholelwa ngano. Nicolas Sarkozy en tant que président yaholelwa ngano. Ye premier ministre juzi, wandru ndo watsolwa ngano. Yo zenji izo wazifanya udo ndjema. Hayi, yo ni kamna tsiba pvanu wakati usa upviri. Na rikari mandrongo za kweli. Na rikari mandrongo za kweli harimwa ntsi. Ngenda ondro, reme kotsi. Ngendo nayi djaba sene ndo nayi, ngaremao, ngarambao ngendo nayi. Yo ketsina ta problème. Wakati wapvira, handza rikaze kifu. Wakati wapvira, na mnikubaliana ze ndrongo zinu nono. Azali kweli, ngena pouvoir nguyendeso. Zo kweli. Rikari handza rikaze argent. Sha eza kweli, bila shizungu. Est-ce qu'il savoure bien ye pouvoir yahe? Non. Non. E valeur yahe pouvoir yahe kayitsi hata. Eka leo wenda tengweni, mara yangu wadjuha wende za wala mba ngwarumwa. Eka leo ngondo Farantsa, nambiye wakati président Mkomori yenda Farantsa, yatsuwa ni sata unana ne diaspora. Wakati kawo ye revenu indji yahe ntsi inu, ngila naona ne diaspora. Katsusubuti yapvo ngapvo ndini udhwamana nda upvia. Harimwa ze ndrongo zontsi pia. Wakati wa utseha upviri, na rikentsi rwambilane za kweli, apvo nge wanusa le suala ilo, riwapva bambu pvanda mwana wandru wafanya akila. Nene nga waka Paris Athumani, wamholele yayo, ridjo kareme hata sambe. Hayi, zibaridi. Tsizamba ndrondro. Ngofikiri kwanduza feswali, kwadjo kadjibiwa kale onge na muo. Waduza baba kengo prison. Waduza ba pale kwadjo kadjibiwa, no wadunga ontsi pia. Ntsube zindru adjina mtsuba ondro udwara, wanduza gazo. Hayi. Mana mtsusubuti mwamba izo za baridi. Ye mahakama yaho ngatsuka bunandi, rangu siku la tadjihondreleo. Ye mri arrêté, wasabu ze ndrongo zonde. Hata djihondreleo. Kapvatsi. Na mrentsi, nambilane za kweli. Izo ndizo nandzoro neso si kwa maudu, ya ukaya tsi nyangu. Ntsi namna ndo kaula dimwende sensi. Kapvatsi, mndru amba ngwandzo afanye hila, kapvatsi mndru amba ngwandzo afanye djao, afanye djao. Apvo nge, wadjo udjaindiwa, wadja. Baishi wandru waili. Mana ngaridjuwa kanu ngwadjwandza zindwa. Baishi wandru waili. Ndo tsodja himeri wambiye ukana, tsi djao, tsi djao, tsi djao, tsi djao. Basi, ngedjo tosha. Kartsi, mana ye, enge wakandza ri waonese force hatru, wadjoka waribuliya, udjika wona. Kwadjidjwa amba ngwaziya wandru. Ndizo rakandza rizeleze. Marahaba mendji, Abdourazak. Shukran. Shukran. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, reka pvwadzima na mkalimani wahe opposition, bwana Abdourazak Razida. Hapvanu rikazao kifu, mahadisi yahatru, apvenge mka pvwadzima na Alhadhir Mbaye, ngarudjo mshukuriyani ho mdungu ye matangazo yahe Facebook FM, na nemba wa ya matangazo yahe radio Mwadja Paris, na RCM 13. Ngarudjo onana ye makati yadjao ni wakati wadjoka maelezo zaidi, ngarudjo mnikaniyo, harumwa ye chaîne yahanyu he Facebook FM. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.